Salude a totus e benevènnios a su Telediàriu. Sos abocados de su Tribunale de Nùgoro an ammaniadu un'àtera protesta pro rispòndere a sas mutzaduras annuntziadas dae sa riforma de sos ufìssios zudissiàrios. No an a partecipare a sas udièntzias civiles, penales, amministrativas e tributàrias pro unu mese e mesu, dae su batòrdichi de frevàriu a su trintunu de martu. Sa detzisione est istada picada dae su Cussizu de s'Òrdine de sos Abocados de Nùgoro, presèdiu dae Priamo Siotto. Sa cajone est sa proposta de su Ministeru de Gràssia e Zustìssia de assentare sos orgànicos de sos ufìssios zudissiàrios in totu Itàlia. In su Tribunale de Nùgoro custa faina at a minimare sos magistrados dae sèichi a dòichi e sas duas setziones civiles e civile e penale an a diventare una, chentza diferèntzia peruna. Secunde s'òrdine de sos abocados, àere petzi una setzione diat agravare una situatzione zai crìtica. Sos orgànicos de sa zustìssia penale sunu carentes pro su 60%. Sa setzione civile at a bìere in servìtziu petzi su presidente de su tribunale, su zuze de su traballu e duos magistrados onoràrios. Fintzas s'Unione Regionale de sas Cùrias at ammaniadu unu documentu ube espressat parrer negativu a sa proposta ministeriale de modìfica de sos orgànicos de sos tribunales de sa Sardigna e in prus est finas de acordu chin s'astensione dae sas udièntzias proclamada dae sos abocados de su Tribunale de Nùgoro. Su Cussizu de s'Òrdine, si leghet in una nota, pro sas chidas imbenientes at in programma àteros addòbios apertos a sas fortzas polìticas, imprendidoriales e sociales pro faeddare de sos problemas de sa zustìssia locale. Fintzas a como su Ministeru no at dadu rispostas. Fortzis at a tocare de isetare a pustis de sas eletziones pro bìdere si b'at a èssere unu cambiamentu in sas polìticas de mutzaduras in sos ufìssios zudissiàrios perifèricos. An chircadu de irrobare su pub Le Due Lanterne in su bichinadu de Mughina in Nùgoro, ma los an cassados ingrìmines e sun istados arrestados dae sos carabineris de sa cumpannia de Nùgoro tres zòvanos de Orune, Emanuele Sestu, bintibator annos, e Paolo e Michele Bassignana, duos frades de dechenobe e bintiset'annos. Eris note a ora de sa una e mesa sos tres zòvanos Sunu andados a una janna in palas de su locale e armados de trastos apòsitos an chircadu de fortzare sa serranda pro intrare a intro de su locale. S'idea fit cussa de irrobare sos videopoker e sas machineddas pro cambiare su minuju, ma sos bandios an fatu tropu burdellu gasi chi sos bichinos si nde sunu abizados e an mutiu su chentuedoichi. Sos carabineris sunu suprios deretu e an cassadu in grìmines sos duos sos tres zòvanos arrestandelos. Como sunu a disponimentu de sas autoridades zudissiàrias. E no est mancu sa prima borta chi su pub Le Due Lanterne benit irrobadu. Su nobe de jannàriu calicunu fit intradu e aiat fortzadu sos videopoker e sas machineddas pro cambiare su dinare. Una paja de meses prima puru sos furones fin intrados a intro e si ch'aian picadu battoschentoschimbanta euro. Sas indàgines de sos carabineris como an a dèpere acertare si sos tres zòvanos arrestados b'intran fintzas chin sos àteros furtos. E como nos firmamus e nos pompiamus sos cussizos pro sas còmporas. I saldi da Matta Confezioni dal 5 gennaio cappotto da donna da 89 euro passerà a 44,50. Maglieria Malagrida, tutti gli articoli dal prezzo imposto sconto 50%. Dal 5 gennaio giubbotto Bolbotto da 99 euro passerà a 49,50. Jeans assortiti dalla taglia 46-60 euro 9,9. Faveddamus de polìtica, a sas eletziones de su Parlamentu partècipat fintzas sa destra de Francesco Storace, alleada de su PDL. Eris in Nùgoro su segretàriu regionale Antonio Piu at presentadu programmas e candidados. Unu de sos puntos de su programma est cussu de torrare a istabilire pro s'Itàlia sa sovranidade natzionale e monetària cumpromìtias dae sas detzisiones de su de sos guvernos chi an firmadu su Tratadu de Lisbona e chi an mudadu su 'e Maastricht, ma fintzas a mandare a dae innantis sas batallas de sa destra in difesa de s'istadu sociale e contra sos abusos de sos grupos de podere finantziàrios e de sos partidos chi an arrughinadu s'Itàlia. Pro sa Sardigna sa destra cheret intervènnere pro isòrbere unos cantos problemas istòricos dae sa continuidade territoriale a su rilànciu de setores econòmicos de importu cumintzande dae cussu zootènnicu. Una Sardigna turìstica birde, mediterrànea, solidale, identitària e moderna. Si l'immàginat goi sa Sardigna, su movimentu Grande Sud, MPS, chi oje at presentadu sos candidados suos a sa Càmera e a su Senadu. Est istada presentada fintzas sa lista Indipendenza per la Sardegna, Soberania, chin sa proposta pro fravicare unu partiu de sos sardos, proponende propostas chi sichin un'àndala ùnica, sa sovranidade. Sovranidade fiscale, de crèditu, energètica, ma fintzas alimentare, agrìcula, supra sa mobilidade e de s'ambiente. In Santa Cristina de Paule, imbetzes, su capulista a sa Càmera de su PDL Mauro Pili at fatu unu patu chin su pòpulu sardu in unu locu simbòlicu pro s'istòria nuràgica de sa Sardigna. Est s'iscummissa de sa responsabilidade e de sa cussèntzia de cada unu de cada unu de nois at nau Pili, su bene de sa Sardigna e de sos sardos prima de totu. E sas listas pro sa Càmera e su Senau presentadas dae su Partiu Comunista de sos Traballadores sunt fatas de operajos, precàrios e disocupados. Est s'ispricu de sa sotziedade chi cherimus rapresentare e difèndere, at nau custu manzanu Nicola Tradori, operaju in cassa integratzione e capulista a sa Càmera, in una cunferèntzia istampa convocada in Casteddu pro presentare sos candidados. Sos traballadores no an una rapresentàntzia, nat Tradori. Sos diritos issoro sun istados traìchios e sun petzi issos chi sun pacande sos gastos de sa crisi. Intre sos obietivos prus importantes de su programma, su capulista at inditadu s'annuddamentu de su dèpidu pùblicu, tancare sos polìgonos militares de sa Sardigna, su bloco de sos licentziamentos e sa natzionalizatzione de sas indùstrias in crisi. Su pianu de dimensionamentu iscolàsticu de su 'e Nùgoro pro su duamiza e trèichi duamiza e batòrdichi est istadu s'argumentu de una riunione intre sos segretàrios provinciales de CGIL, Cisl, Uil e Gilda e s'assessore provinciale a sa pùblica istrutzione Costantino Tidu. Sos sindacados, a pustis de àere esaminadu su pianu de dimensionamentu, ant nadu de èssere apistichinzados pro su benidore de s'iscola in su territòriu de Nùgoro. Su dimensionamentu, segunde sos sindacados, at a fàghere dannu a manera particulare a sa Sardigna de mesu, fintzas ca, naran CGIL, Cisl, Uil e Gilda, sos issèperos de su Ministeru punnan a mutzaduras chentza tènnere in contu perunu s'ispecificidade de su territòriu e sa calidade de s'oferta formativa. CGIL, Cisl, Uil e Gilda faeddan de su màrghine, ca su dimensionamentu torrat a iscontzare sos acorpamentos fatos s'annu passadu in custu territòriu, cajonande discumbènios a sos alunnos, a sos docentes, a sas famìlias e a su personale amministrativu. Sos sindacados ammentan puru chi totu custas modìficas diant poder cambiare cando s'annu chi benit at a intrare in vigore unu cuadru normativu nou e in una nota faghen un'apellu a sos amministradores de su Màrghine pro no adotare sa modìfica, sas modìficas chi iseten chi benzat crariu prima su cuadru normativu e s'assentu regionale amministrativu nou. Naschit in Nùgoro una collaboratzione intre sa Feder Alberghi e s'Istituto Tècnicu Commerciale e pro su Turismu Satta. Su protocollo de intesa firmadu intre s'assòtziu de categoria e su Ministeru de sa Pùblica Istrutzione punnat a favorire sos percursos iscola-traballu, interessende semper de prus sas iscolas de su territòriu. Pro mèdiu de sa collaboratzione chin s'ITC Satta, sa Federalberghi at organizadu unos cantos addòbios supra su tema de su turismu. turismu. S'at a cumintzare lunis bator de frevàrgiu chin unu seminàriu pro faeddare de turismu in Sardigna comente sienda e oportunidade. An a intervènnere Agostino Cicalò, presidente de sa Confcommercio Nùgoro Ozastra e Luigi Crisponi, assessore regionale a su turismu. Sa dirigente iscolàstica Pietrina Masuri at a apèrrere sos traballos. A pustis est prevìdia s'organizatzione de tirocìnios formativos, sos istudentes an a andare a fàghere un'esperièntzia de traballu in sas impresas turìsticas alberghieras associadas. Peruna pròroga pro s'abolitzione de sas provìntzias e su commissariamentu prima die de martu pro sas betzas. Est sa richiesta fata dae su movimentu referendàriu Sardegna si cambia chi at ammaniadu custu manzanu una manifestatzione in denanti de su Cussizu regionale pro protestare contra sas detzisiones picadas dae sa Giunta regionale in mèritu a sas provìntzias, faghende a manera, si su Cussizu regionale at a dare parre positivu, de arribbare a s'iscadèntzia naturale de su mandadu issoro. A pustis de sete meses dae sa protesta pro sos istipèndios de sos cussizeris regionales, at nadu Antonello Gregorini, unu de sos rapresentantes de su movimentu referendàriu, semus torra inoche pro fagher rispetare s'issèperu de chimbichentosbarantamiza sardos chi chin su referendum aian nadu a manera crara de che chèrrere eliminare sas provìntzias. Sos referendàrios an torradu a ripìtere a boche manna chi sun contràrios a cale si siat idea de pròroga. Sas provìntzias costan, at nadu Gregorini, e che depen èssere eliminadas. Las cheren fagher campare faghende apellu a su diritu e pesende sa duda de s'incostitutzionalidade. Su dibàtitu supra su destinu de sas provìntzias duncas est semper prus acaniu. Sos riformadores chi an promòviu su referendum eris an pediu a su presidente de sa Repùblica, Giorgio Napolitano, de isòrbere su Cussizu regionale. Su provedimentu de sa Giunta regionale eris est istadu presentadu dae s'assessore de sos entes locales Nicola Rassu. Sa norma pròrogat sa leze regionale chi pertocat s'assentu generale de sas autonomias locales e sas modìficas de sa leze deche de su duamizaeùndichi. S'obietivu de s'esecutivu est cussu de mantènnere firmu s'obietivu espressadu dae sa volontade populare de abolire sas provìntzias, ma finas cussu de evitare ricursos a sa Corte Costitutzionale, zai annuntziados dae s'Unione Provìntzias Sardas e dae su Cussizu de sas Autonomias Locales pro su commissariamentu de sos òrganos eletos a manera democràtica e de evitare puru su badalocu amministrativu chi diat cajonare s'abolitzione dae una die a s'àtera de sos entes intermèdios. Sos cussizeris regionales de Sel Idv, Centru Democràticu e Sardegna Libera an presentadu una motzione de isfidùcia a su presidente de sa Regione Ugo Cappellacci e a sa Giunta cunforma a s'artìculu chentedecheoto de su regulamentu consiliare. A custu presidente oramai non lu sustenet prus mancu sa maggioràntzia sua, antzis l'acusat de no èssere coerente in s'atuatzione de sa volontade populare esprìmia chin sos referendum de su ses de maju, naran sos firmatàrios, faeddande de s'abolitzione de sos CDA de entes e agentzias regionales, de s'Assemblea Costituente e de s'abolitzione de sas provìntzias. Tocat de fagher craresa, una cosa est sa classificatzione de sos aeroportos, un'àtera sos investimentos. Su sutasegretàriu a sas Infraestruturas e Trasportos, Mario Ciaccia, intervenit in sa chistione de su declassamentu de sos aeroportos sardos. Su viceministru pretzisat chi sa classificatzione est istada fata in base a sas normativas europeas, chi previdin chi sos iscalos a curtzu a una capitale sian in prima fascia. Sas normas UE, difatis, los definin istratègicos pro sas retes prus mannas de trasportu. Sa Commissione Trasportos de su Parlamentu Europeu, difatis, at inseriu Casteddu in sos iscalos istratègicos. E como nos torramus a firmare un'iscuta. Nella nuova sede Will di Nuoro, in via Aosta 1, ogni risposta alle esigenze e soluzione ai problemi dei cittadini iscritti e non iscritti. Ogni giorno in orario d'ufficio, l'Ital a titolo gratuito presta assistenza per disoccupazioni, cassa integrazione, pensioni, assegni familiari, reversibilità, immigrazione, eccetera. Il CAF è a disposizione per denuncia dei redditi, buste paga per badanti e ogni problema di carattere fiscale. Lo sportello Handicap è a disposizione per ogni informazione e guida riferita alle disabilità. ed ogni diritto esigibile in materia. L'ufficio vertenze interviene in ogni tipo di conflittualità in ambito lavorativo e familiare. La UIL è a Nuoro, in via Aosta 1, telefono 0784 36 241. Mi fido di te, mi fido di te, mi fido di te, cosa sei disposto a perdere? Mi fido di te. Torramus chin s'isport. In sa 'e ses zorronadas de torrada de su campionau de promotzione su Nùgoro at a zocare chin S'Ilvamaddalena. Sos nugoresos in sa gara de cras in su cuadrìviu an a chircare de bìnchere sa 'e bìndichi partias in fila a pare. Sa formatzione allenada dae Gianni Cocone cheret sichire a bìnchere pro s'acurtziare semper de prus a su brincu de categoria. S'Ilvamaddalena in sa partia de andada fit resessia a recuperare duas retes a su Nùgoro, chi fit in vantàgiu gràssias a una dopieta de Palumbo. A pustis de cussa gara sos nugoresos an cumintzadu a bìnchere cada partia. Sos madaleninos peroe an a provare a bìnchere ca an bisonzu de puntos pro no èssere custrintos a gherrare pro abarrare in promotzione. An binti puntos in classìfica, frutu de chimbe partias bintas e chimbe paregiadas. Ma su Nùgoro at detzisu de sichire a bìnchere pro mantènnere a distàntzia su Valledoria chi est a trèichi puntos. Sos nugoresos an a dèpere fàghere a mancu de Deriu e de Lepori iscualificados e si tènnicamente sa partia est in favore de su Nùgoro tocat chi s'iscuadra abarret cuncentrada, pesset petzi a jocare ca S'Ilvamaddalena at a fàghere de totu pro bìnchere, ma si su Nùgoro cheret sichire a èssere su menzus de su campionadu non si podet permìtere de si firmare e duncas at a falare in campu prontu a totu. Sandro Floris, presidente provinciale de su Coni de Nùgoro, est istadu cunfirmadu pro àteros bator annos. Su dirigente isportivu at ispricadu cales sunt sos obietivos de mandare a dae in antis in su mandadu nou. Su Coni provinciale, a dispetu de sa minimada de sos orgànicos, at a abarrare operativu e at a àere sa sede sua in su Palatu de su Proveditoradu a sos Istùdios. Sos programmas de su presidente Floris an a punnare a crèschere sa presèntzia de s'atividade isportiva in sas iscolas de cada livellu pro mèdiu de manifestatziones e cursos, de aumentare sa collaboratzione chin sos entes locales pro pònnere sos impiantos isportivos a disponimentu de sos atletas chi pràtican atividade agonìstica e amatoriale e contipizare totu sos atletas de cada edade pro aumentare su nùmeru. In prus at a èssere mannu s'impinnu in sa preparatzione de tènnicos e dirigentes pro dare a su movimentu isportivu nugoresu possibilidades novas pro crèschere. E chin cust'ùrtima nova tancamus inoche su telediàriu pro custu sero. Nos amus a torrare a bìere lunis e bona dumìnica a totus.